Калыкъёслы милям таӵе министерстволэсь туж бадӟым куронмы, вазиськонмы вань. Вуэ уже гужем, тани ортче ини тулыс. Туж трос пӧйшуръёслэн, тылобурдоослэн али кылдэмын пиоссы, соос, и ӵемысь калык яке губияны, яке тэле мынэ мукет ужъёссыя, ӵемысь со пиоссэс калыкъёс шедьто. И тани туж трос вазиськонъёс луо ми доры, шуо, ми шедьтӥм лудкесьлэсь пизэ, ми шедьтӥм таӵе тылобурдолэсь пизэ. Туж бадӟым сыӵе учыръёс луо, куке койыкъёслэсь пиоссэс шедьтыса ваё. Малы ке шуоно, калык пумиське тэльын пӧйшурен. Пӧйшур-то котьку пегӟыны тырше. Мумызы кошке, нош пиоссы соослэн выдо, шымырско, кошкыны уг быгато на пичи, как раз таӵе вакытэ. И соин ик туж бадӟым куронмы вань: адӟиды пӧйшурлэсь пизэ, тылобурдоослэсь, каллен кошке, эн исалэ, малы ке шуоно мумызы котьку вӧзазы, котьку соос доры берытскоз. Нош адямилэн дораз ваемме ке пӧйшурлэсь пизэ берен тэле нуиськод, мумызы сое уг куты ни, куштэ. Со сяна тани тоже законэн милям предусмотрено бадӟым штрафъёс, со тоже луэ нелегальное изъятие из среды обитания пӧрме. Озьыен, мон тани дорам басьтӥ ке лудкеч пиез, со понна мыным штраф тыроно луоз. Со понна штраф тыроно луоз. Малы ке шуоно, пӧйшуран вакыт пытсамын, нокыӵе разрешение пӧйшурез, тем более пизэ кутыны ӧвӧл, соин ик таӵе вакытэ исаны соосты уг яра.